bounds. Ok, hola, mi nombre es Mia y hoy voy a hacer un review de estas armas. Sorry si no me matan. Ok, es estas armas que es de apoyo. Turbo Revolver. Eficacia 25, capacidad 28, movilidad 130. Muy buenas armas. Oh, ok. Es de gemas y de coins también. Para los niveles bajos es de coins. Y también de gemas. Aunque claro, tiene que reiniciar su celular o su juego. Solamente es recomendado para los Android. Y que me está matando mucho. Aquí. Oh. Aquí está. Ok, estos no tienen ok, estas armas son muy letales, tienen un sonidito muy tierno, por decirlo así. Ok. Se me acabó el piso. Gracias, amigo, gracias por no moverte. Déjenme matarlos, Ahí está. Vamos, dejen matarlos, que como no vamos a ganar coins aquí. Ok, él me acaba de matar también con las mismas armas. Para que vean cuánto tiene de letalidad. Que si son muy buenas y son rápidas. O sea que sí conviene comprarlas. Ya sean de coins o de gemas. Ok. Ahí está, le puse que para 9 jugadores. Para que entren los demás. Aunque sí está más cargado el lag. Pero sí también tendrán más oportunidad de entrar más al juego. Pero más lag, claro. 6 kills. Ok, vamos. Sigamos. Ay, quédate tranquilo. Ok, acaban de entrar más. Hola. Ok, ellos traen full armor. So yo les muestro el arma. Como estaría jugando con otros jugadores de full armor y con armas letales, como es la Solar y las otras. Solo los engañaría con no armor y les mostraría, se están dejando matar, so esas armas sí sirven. No. Y eso las muestro como
están jugando los demás jugadores con full armor, con armas ok. Ew. Ahí está. Sí, son muy buenas armas, se las recomiendo bastante. No son tan pesadas, pueden caminar rápido. Creo que este es mi brother. Un saludo para mi brother Sharpie. Oh, sí, mira. Ew. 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 Ok, ya casi se acaba esta partida también. Ok. Oh. Ok, ayúdenme un poquito, chicos. No están usando tanto la sola. Es cierto, si pueden ocuparla. Ahí está. Ok, se acabó. Ok, 6 otra vez. Bueno, un saludo para Ultra Kill, para no sé el nombre, para Rolando Retum, para My Brother Sharpie, para Joshua Kawai, para Foxter, para Goldcraft, para Alex 13. Un saludo para todos los del clan Immortal Squad. Ok, ahora sí ya cambié de arma. Oh. Muchas gracias por matarme tanto, chicos. Se los agradezco. Me gusta mirar la luz. ¿Quién dijo que no? Ok, ahora sí voy a ponerme otra arma. Ok, ¿qué es ese otro amiguito? Oh, nice. Ok, esta arma sí la pueden comprar ustedes con coins, es con coins, con gemas también. Ya se los había mostrado. Este libro sí se los recomiendo también bastante. Esas dos armas sí se las recomiendo bastante, ya que si reinician el juego lo pueden comprar con coins y gemas. No está cara. Rolando. Rolando me mató. Nice. Aquí está este amigo. Hola. Oh, ese Miguelito. Se unió Miguelito. Oh. Ya ven, por eso les digo que pongan el A en su capa del clan. Ya que cuando nos matan se mira en cámara lenta. O sea, hola. Oh. Muy buen tiro. Ok. Ahí está. No se les olvide agarrar sus gemas gratis. Les están regalando cada 4 horas. Rolando me está matando bastante. Ahí está. Me mató. Mira nada más cómo llueven con esa arma. ¿Dónde está? Ok. No, se acabó la partida.
Bueno, ahora sí, eso es todo por ahora, amigos. Los vieron en el siguiente video. Se unió de Miguelito, un saludo también para él, para Start Gaming.